Aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Haeq nymrcif khawfni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aryamq arlawq tiqkawv lof parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif nar ngar video tiq hmq povpov jawr mirnae arcif caev nan gar nya arlawq. Yawqha navluf iqbax sharpyaeq ma iqnyir dov le arlawq. Teumirnae haeq nymrcif aryamq arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer aryamq bif-anr nae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf maqaer arlawq. Yawqjawr navluf cantae cantae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq mawf mya arlawq. Yawqjawr navluf arlawq nawmaf cantae cantae hawnaeq laf mirnae khawf ngeur nar, tersar aqjox ghae nya, maqgaq lar nya laer aerkhof naeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq ma hawr nae arceq tiqjeq maqbof nya nya aqnyir saqlaq ma-awr laer aernar-awq tiqjeq maqbof nya nar-awq le haeq laer lawq. Tif laer toeqnaeq laf khawf geuf nya mae haeq nymr khawf tif laer bofnaeq laf nga arlawq nar nuima arbar khawf toeqnaeq laf nya mae de arlawq. Nar, nymrcif aryamq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer arlawq. Arceq aqyuif aqnyir deuq nymrcif arlawq guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq maqngeur nar, tiqjeqpaq gharduq laer lawr noeqkeuv-awr nae aernaeq laf jeq nya nar khawfni bofnaeq laf nya mae de arlawq. Teumirnae nymrcif nar ngar dawq nyiq jeq ngaeq ngaeq ma lawr arlawq hawjeq ma dawq haw-eu aqkaq-eu dawq arlawq. Ngaq-euq laerkav nar myaqmyaq tiqpav ma dawq nae ghovshaw nya-eu dawq khawfni haw mirnae lawr arlawq. Nar teumirnae aqnymr sarkaq aryamq nar beu yawsaq saq aryamq mrler mirnae aqkaq-eu taeqpar mirnae khawfni arlawq. Yawmuiq jawrshar dov uqcoeq coeq laf, naqbaer yoer laf maqngeur nar kuqbyan nar laf laer khawf ghaenya mya lawr arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf yawqha mawrdo yawqha nymrbar hawsar de lawr. Sursiq bala-anr le-anr jir tae maqngeur sursiq bala jir khawfni keuvle nga lawr. Oeqsiq bala-anr le-anr laer ghae nga. Arni haegar sursiq bala jir-awr nae oeqsiq bala-anr le-anr laer khawfni uqshawq paw arciv yawcaev caev laer jav mya siq lawr arlawq. Nar naqghanr gar nar lanr arlawq uqcif tawq gar nar-awq ni uqyaer yaer le mawf lof ghae laer haeq lof aqkaq lof taeqpar mirnae khawfni yawqha navluf yawqha mawrdo yawqha yawpar hawsar-awq laer aernaeq mawf mya arlawq aqyuif aqnyir deuq de. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်မှာ ဒီကနေ့ ချင်းတနင်္ဂနွေ အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ဒီညပေါ့နော်၊ ဒီည live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ အချိန်ပေးပြီးတော့ ကြည့်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ဘာလဲ ဆုတောင်းခံစေချင်တဲ့အရာ ဒါမှမဟုတ် အကြံပေးချင်တဲ့အရာ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ပြောလို့ရပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ အစီအစဉ်အဆုံးမှာ သူတို့က အတူတကွ ဆုတောင်းပေးဖို့လည်း ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ သတိရလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ဒါ တခါတလေကျရင် ကျမကိုယ်တိုင်လည်း ဟိုပေါ့ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲ ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ခန္ဓာကိုယ် မအေးမသာဖြစ် အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်တယ်နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ပြီးတော့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် အသံကြားရလား မကြားဘူးလား ဒါမှမဟုတ် ဘာလိုအပ်လဲဆိုတာ ဆိုတဲ့အရာ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း အကြံပေးပါ။ ပြောလို့ရပါတယ်။ အကြံပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့သူတွေကို ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့သူတွေကို အလှူငွေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်းပေါ့နော် ပါဝင်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ 4 လပိုင်းမှာ 12၊ 13၊ 14၊ 15 4 ရက်တာကာလပေါ့နော်။ ကျွန်မတို့ ဒီလူငယ်သင်တန်း ရှိပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီအခါ Irish မှာပဲ လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ 4 ရက် 3 ညအိပ် 4 ရက်ပေါ့နော်။ 12 ရက်နေ့ကနေ စမှာဖြစ်ပါတယ်။ တစ်ယောက်ကို ကျွန်မတို့ ဒီဝင်ကြေးပေါ့နော်။ ဝင်ကြေးက 300 ဘတ်ဖြစ်ပါတယ်။ အင်္ကျီတစ်ထည်ရမယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ UCAT မှာပေါ့နော်၊ ဒီလူငယ်သင်တန်းမှာ အစီအစဉ်ရှိပါတယ်။ လာပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်အဖြစ် ခွန်အားပေးတဲ့ ဆရာသမားတွေလည်း ရှိပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီအစီအစဉ်အတွက် တတိယ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျွန်မတို့ ဒီလူငယ်တွေပေါ့နော်၊ ဒီအခုခေတ်ကာလမှာဆိုရင်ပေါ့ လူငယ်တွေ အပျော်အပါး ဒီ IT ခေတ်မှာ ဒီ social media ခေတ်မှာ လူငယ်တွေ အရမ်းပဲ တိုးတက်လာတာနဲ့အမျှပေါ့နော်၊ ကျွန်မတို့ ဒီလိုချင်တာတွေ ဖြစ်ချင်တာတွေ သိမ်းပိုက်မှုတွေက အရမ်းများလာတဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့စကားထက် ဒီမြင်နေရတဲ့အရာ ကိုယ်လိုချင်သိမ်းပိုက်မှုပေါ်မှာ သွားတဲ့အရာ အများကြီးရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီကျွန်မတို့ ဒီကိုယ့်ရဲ့သားသမီးပဲဖြစ်ဖြစ် လူငယ်တွေပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီကျွန်မတို့ အခါ Irish မှာလုပ်တဲ့ လူငယ်သင်တန်းမှာ လာရောက်ပါဝင်ပါလို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ် နှုတ်ကပတ်တော် ကြားပြီးတော့မှ မျိုးစေ့ကျသွားတာက အချည်းနှီးမဖြစ်ပါဘူးလို့။ ဘုရားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်က အသက်ရှင်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီကျွန်မတို့ အချိန်ပေးပြီးတော့မှ လာရောက်ပြီးတော့မှ ဒီအချိန်ပေးမှ နားထောင်တဲ့အပေါ်မှာ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်က ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့် အလုပ်လုပ်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီကျွန်မတို့ 4 လပိုင်းပေါ့နော်၊ 12၊ 13၊ 14၊ 15 4 ရက်လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီ 4 ရက် လူငယ်သင်တန်းကို မိဘများအနေနဲ့သော်လည်းကောင်း၊ အဘိုးအဘွားများအနေနဲ့သော်လည်းကောင်း၊ ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးမြေးမြစ်တွေကို ဒီလူငယ်အစီအစဉ်မှာ လာရောက်ဖို့ လာတက်ဖို့ ခွန်အားပေးပါ၊ တိုက်တွန်းပေးပါ၊ နှိုးဆော်ပေးပါ။ ပြီးတော့ပေါ့ ကိုယ်သိတဲ့လူရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ပြောပေးပါ၊ share ပေးပါပေါ့နော်။ ဒီအရာကို share ပေးခြင်းအားဖြင့် သူတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာလည်း ဟေး ငါလူငယ်သင်တန်းကို သွားချင်တယ်၊ ငါသွားမယ်ဆိုပြီးတော့မှ သူတို့ရဲ့အထဲမှာ သွားချင်တဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်အောင် လုပ်ပေးတာက ဘုရားဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ့်ဘက်က ဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့ မိဘများအနေနဲ့တော့က အားပေးဖို့ သွားဖို့ အားပေးဖို့ လိုအပ်တဲ့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ဒီတစ်ယောက်ကို 300 ဘတ် ပေးရတယ်နော်၊ ငွေကြေးက။ အဲ့ဒီငွေကြေးသော်လည်းကောင်း မိဘများအနေနဲ့ ကူညီပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီလူငယ်သင်တန်းအစီအစဉ်မှာ ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးတွေ မြေးမြစ်တွေကို လာဖို့ တိုက်တွန်းပေးပါ၊ ခွန်အားပေးပါ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်မတို့ ဒီ 4 လပိုင်းလုပ်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ အရင်ကြီးရွာနာလို့ဟဲလဲ BCB ကမော်မြအလော Oeqsiq bala 1, 12, 13, 14, 15, 3 mir 4 nan arlawq, yaqguq yawbui jav mae arlawq, yaerdawqkawq yawr kawrkar-ir baw nawr, jeq yaerdawqkawq yawr yaqguq yawbui maqjanr laf-eu nar, COVID ghae nar maqjanr ghawqmya khof byanlar ma arlawq. Heupov nar janr danqbae nae janr khof khawfni ngeur nga arlawq. Teumirnae, aqyuif nyir nymrcif gar laeqkaq gar hawnu aqyuif nyir yawqha navluf khawf meuq-ar, aqda aqma deuq khawf meuq-ar, aqpiq aqbawr deuq khawf meuq-ar arlawq. Haeqgar yaerdawqkawq nymr pawnae janr-eu yaqguq yawbui heu meuq-anr, oerni ghaq bifnaeq laf-awq laer heulof khawfni aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha yaq khawf meuq-ar, oeqpaq ma khawf meuq-ar arlawq. Nar, yawqha siqnya tsawrhaq deuq khawf meuq-ar, yaerdawqkawq nymr yaqguq yawbui jav mae. Yaerdawqkawq nymr yaqguq yawbui jav mae. Heugar ir-awq laer ghaq bifnaeq nae bi oe-awq laer khawfni aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae, aqda aqma deuq, aqpiq aqbawr deuq, yawqha yaq oeqpaq ma deuq-anr yaerdawqkawq nymr-anr yaqguq yawbui janrgar bi oe-awq laer, kurcawq ma de arlawq. Kurcawq ma, jeq yaqguq yawbui nar tiqghaq-eu arlawq. 300 baf ya bif arlawq. Jeq lawr, ค่าลงทะเบียน laer aer nga lawq. Tiqghaq-eu 300 baf arlawq, paerkhanq tiqkanr laer ya mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, heulof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq. Yaqguq yawbui oe-awr nae laqkhaq caw caer le-awq laer khawfni kurcawq ma de arlawq. Noeqtmq ma, aqda aqma deuq khawf yawqha yaq deuq Miqyaer yaerbof yaerdawq nae miqgar anr-awr nae, aqgar jawr khawfni guiqlanq pyeuf nga laer siqlar mae arlawq. Miqyaer yaerbof yaerdawq teu oe-awr nae aryamq bif-awr nae narhaq le ghaq yawsur maqbaw-a laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq, guiqlanq huiqma de arlawq. Yaqguq yawbui ngae khawfni tiqpov parmawr coer ma laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma. Nar, nymrcif aryamq-anr khawfni aryamq bif-awr nae hawnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Haeqgar bofnaeq le nga yawmuiq ngar de saqlaq ma-or, yawmuiq ngar de, de guiqlanq huiqma arlawq. Aqmeq laer khawfni aernaeq le nga arlawq. Nar, Tiq laer khawfni toeqlaeq laf nga de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Aqyuif aer khawf jawr nga arlawq. Guiqlanq huiqma lawq, aqyuif nyir yawqha navluf. Ngaq-euq รายการ lawr nymrcif nar ngaq nae uqshoe nar nyir saqlaqma maqnir nae yamawr joe maeq lawr lawq. Hae nymrcif nar ngaq nae par yamawr joe lar mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae haeq ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer aqduimaf arlawq dawqcar tiqbymr narhaq lar ma. Yawqjawr navluf ngar bi narhaq ma lawr arlawq. Dawqcar-eu bymr tiqkawv lof-aer narhaq lar ma de arlawq. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-eu, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Aqdui-euq nymrjir byov-ir-eu shawr nga, aqdui nymrkhar boeqpyav-ir-eu shawr nga, naqciq lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Teughaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqdeuq maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqlaf byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr deuq, gawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar guf nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guf mawf nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymrkhar boeqpyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Teughaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeuq maqtaf-a, mawf maqghawq nar khaqlaq kawvlar-a, maernmr ghawq nar aqmaf byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, aqdui maernmr deuq, gawqzif geu kar-eu, yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar guf nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guf mawf nae gawqzif geu kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgar guf nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guf mawf nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgar guf mawf nae gawqzif geu kar-eu. Arlawq, dawqcar-eu bymr nar gawqzif geu kar-eu laer kur-eu dawqcar pyeuf mae lawq. Yawqjawr navluf ya narhaq mirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawfni maqsiq nya dawqcar nmr maqngeur ya lawq. Yawqdawr navluf gaq gaq jawr mirnae khawfni, jeq ngeur mae. Nar ngaq-anr dawqcar-eu bymr yawqjawr nav aer lof khawfni yawqjawr nav ghaq ya lar mir-a lawq. Kar narhaq ngae, maernmr gawr nuima gur nar, aqgeu jeq gar jaq gar kawv nya lar khawfni arlawq. Aqjeq jav-ir-eu maqawq lawq. Aqjeq siq nya nga lawr lawq, aqyuif nyir deuq siq nya nga. Teumirnae haeq nymrcif ghaq yur geuf gar li-anr ma arlawq. Nymrcif nar, aqdui ha yawqjawr navluf ghaq yur geuf laf lof-aer heugar parduq heugar nae arlawq. Parduq duq nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq duq nae mae de arlawq. Ngar heuduq nae ghaq bif bif nmr ma arlawq. Heujeq parduq duq nar, yawma yawma lawr, yaerbof yawoer lafkhoer nae danqbae nga lawr, ardanqbae sanqbof nae danqbae nga lawr, yawma yawma-aer, heujeq lawr, heujeq lawr, dawqtsuif lawr, yawnaf naf laer yawnymr nymr laer yurdov taq nae boftaq parduq pyeuf mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq parduq geufmawf nar-awq yaerdawq khawqnymr jav mae lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq tiqdmq nar 150 baf arlawq. Nar heugar, heujeq myaqmya tiqpav nmr-aq yawdzeur taef laer noeqtmq ma arlawq. Heu guiqlanq dawqmaeq ngae-awq ni, hawkhof nya mae laf nar hawkhof nya mae arlawq gar. Aqyawf yawnymr nymr laer boftaq-aer khoer nga laer-aq, heujeq dawqtsuif khoer yawma ma laer ghae deuq yur nae boftaq mirnae khawf yawduima-aer cawba jeq pyeuf mae arlawq. Nar aqdui ha beu, yawqha guiqlanq dawqmaeq le laer nar beu, heugar geu-awr nae yawqha yadawv lawq nga lawr arlawq. Yaerbof ardeuv aqgeu deuv dawq-anr lawq mawfnya nar, geu-awr nae haeqgar nymr-aer taq navmaqtser yawqha geu dawv lawq mawfnya laer khawfni dawv lawq nya mae arlawq. Teumirnae haeqgar heuduq nar, yawduima-aer aqdui nawr ngaq-anr cawba nya mae arlawq. Larghoe maeq gar laf maqngeur nar Kalizaq armur sheuq-aer saqlaq saqlaq ma deuq arlawq. Aryaq yawnymr nymr laer lafkhoer ghaq yawnymr nymr laer yabi-eu yacaer aermawf nar beu 10 นาที 15 นาที laer haeq heu ngae 10 peu 15 peu maqngeur nar, 20 peu-aer ghaq lafkhoer ghaq bif-eu laer nar ghawqni heugar hmq cawq parduq duq lafkhoer cawba nya mae laer naeq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Heujeq parduq heuduq nar, yaerbof yawoer taef anr maqnga arlawq. Yaerbof yawshuif khawfni anr nae, nar-anr paw nar, larghoe maeq-eu yawduima cawba haeq lof-aer garkawv khawfni anr mae lawr. Teumirnae heuduq khawfni jav-awr nae arlawq, heuduq khawfni jav-awr nae nar, Kalizaq-eu daefzir heuduq khawfni yawduima meuq mae arlawq. Nymr ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawrgar mrcawq deuq, aqdavsaq lof nae heuduq khawfni maeqbawq maqbawq siq khoer yajawr mae arlawq. Yawduima-aer guiqlanq pyeuf-eu parduq pyeuf mae arlawq. Kalizaq-eu daefzir smq pav anr arlawq, parduq duq lafkhoer smq pav anr arlawq. Smq dzer dzaq-anr nae aertaq anr mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq geufmawf nar khawfni heu parduq duq khawfni yeurni nya mae laer aernaeq mawf jeq khawf ngeur ma arlawq. Yaerdawq khawqnymr-anr parduq heu nyiq hmq taef maqngeur ghawqmya jeq jav mae arlawq. Jawrjir yawbui ngae oe deuq nar khawfni mawr taef arlawq. Nar paerkhanq, yaerdawq khawqnymr-eu arjeq lawr, paerkhanq khawfni jav mae. Arjeq lawr siqsawr nae logo arjeq lawr yaerdawq khawqnymr arluf maeqlar-eu logo khoer nae khawfni paerkhanq ghawf nya mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq gar pawr nae oekar nae gar mr le deuq, parduq geufmawf nya, irkanr paw bifnaeq mawf nya aer nar khawfni yaerdawq khawqnymr oe-awr nae hawle nya mae, yeurle nya mae laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae heunar parduq garkawv laf-aer teumirnae nymrcif aqdui ha ghaq yur geuf gar le-anr ma arlawq. Ghaq yur geuf gar aqsur ghaq garkawv nga laer nar, awqshoe aqdui ha aer lof-aer sanqpaq Sawrluv Daqvir-anr muir-euq garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf lar ma arlawq. Heu nar arlawq, sanqpaq Sawrluv Daqvir-anr muir-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf lar jeq khawfni ngeur ma arlawq. Heu nar gar mawrlar nga nar, 1 Saqmawrlav sanqbof arlawq. 1 Saqmawrlav sanqbof, 1 Saqmawrlav deuvma 18-aer nae, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 arlawq. 18-aer nae deuvma 18-aer nae deuvma 27 keuvni aertaq garkawv pyeuf mae lawr. Sanqpaq Daqvir-anr sanqpaq Sawrluv aqjeq janr muir-euq nga laer ghawqmya jeq, ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq garkawv ni yagaq duq khawf jawr taef-a lawr. Sanqpaq Sawrluv Daqvir-anr muir-euq heungae nar-aq, Daqvir sanqpaq maqkeuv ler-aq siq-a lawr. Sawrluv, sanqpaq Sawrluv heughaq, awrjeq lawr, geufluf-a siq. Aer-awr ni, dzeurlaf jawr beu Daqvir Gawrliar deuv ghaq garkawv nae aqdui tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar maqlawq lawr. Nar heugar, Heugar nar sanqpaq Sawrluv Daqvir-anr muir-eu heu, tiqpov taef mr-anr ghawqmya pov arlawq, ghawqmya pov. Arjeq Daqvir-anr lavsaef laer ghawqmya pov laejae arlawq, arjeq sanqpaq Sawrluv lawq. Heugar aqdui-aq tiqkawv lof-aer gui ma lawq. Daqvir Gawrliryaq-anr deuv ghaq-euq mirnae, sanqpaq Sawrluv Daqvir-anr yawmuiq-aer ha-awr, guirzaq tiq tanr ghaq-euq khoertav guirjoeq aqyuif bigeuf mae. Tiqpov Daqvir Irjirtuv tsawrhaq-anr deuv ir-eu, deuv ghaq-awr ghoflar ngae, meuq-eu zaqdeuq laqkhaq caertavni aer-eu, Sawrluv-aq, artanr ghaq-anr deuv ghaq nya-euq mae. Daqvir-aq, armyaer ghaq-anr deuv ghaq nya-euq mae laer. Sanqpaq Sawrluv arlawq aqyawfmaf guirdeuv deuv ir ngae arlawq, guirdeuv deuv ir ngae, Sawrluv guirdeuv deuv ir ngae-aq, artanr ghaq-anr deuv ghaq nya taef nga. Aerkhawf ni Daqvir guirdeuv deuv ir ngae-aq, armyaer ghaq laer nar tiq muir ghaq-anr deuv ghaq nya nga. Nar, haeq gar, sanqpaq Sawrluv arlawq aqyawfmaf khoerghae yaq nar beu, Gawrliryaq oedov oedov-aer aqyawfmaf-anr kurle mae lawr lawq. Aerkhawf ni, Daqvir gaq-awr nae deuv ghaq ngae tiqjawr Gawrliryaq-anr deuv ghaq ngae, Sawrluv aqyawf Daqvir nae Gawrliryaq deuv ghaq mae laer yasiq ngae tiqjawr, aqyawf kurtaq-awr nae arlawq, arjeq lawq tsawrhaq tiq tanr ghaq khoertav guirjoeq aqyuif ghaq bigeuf ghaq, Daqvir-anr lawq. Maqtaef nga laer khawf ni haw paq lawr yawq, or, yawqnya nga. Guirdeuv deuv ir nar, Gawrliryaq aqyawfmaf jawrmir meuq-eu lafkhoer kharjawr yawqghaq navluf guv-awq ni, Daqvir maqguv ni deuv ghaq nya mirnae Sawrluv Daqvir-anr ghaq ghoe-eu nar, artanr ghaq khoertav guirjoeq aqyuif ghaq bigeuf nga nar, tiqpov Irjirtuv tsawrhaq-anr guirdeuv ir-eu laer Daqvir aernaeq ngae tiqjawr, arlawq, Daqvir deuv ghaq-anr nae ghoflar-eu mae. Deuv ghaq-anr nae ghoflar ngae tiqjawr, arlawq, meuq-eu zaqdeuq laqkhaq caertavni, laqkhaq caer caer dawqcar car car lafkhoer aer-eu lawq. Sawrluv-aq artanr ghaq deuv ghaq nya taef nga. Daqvir-aq armyaer ghaq deuv ghaq nya nga. Aermawf jeq armuir ghaq deuv ghaq-anr nae ghoflar nga laer, aqyawfmaf laqkhaq caer caer hageuf nga. Heugar Sawrluv yagaq ngae, aqyawf-anr mar-iq artanr ghaq taef-aer aernaeq laf-awr, Daqvir mar armyaer ghaq, armyaer ghaq laer aernaeq laf gar aqyawf haeq gar nae nuima, arlawq, maqsar tiqjeq nar, Daqvir-anr myavnav nav-eu tiqjeq hawr nae, arsaq saq-aer ngae aqyawf jeq noeqlar ngaq laer aernar, Daqvir-anr diqsaef gar keuvni arlawq, aqyawf laejae-euq mae. Aqyuif nyir deuq, haeq irnan nawr ngaq daefzir khawf heulof-aer mae. Tiqjeqpaq mrma laer noeq ngae arlawq, aqcawq navmaqtser janrnya-eu lawr, jawrzaq nuima anr nae janrnya nar, haeq gar janrlaf ngae janr nga nae aqjeq mir teughaq janrnya nar aqjeq mir ngaq mar heulof ghae nar laer, ghawqmya jeq nuima paer maqhaw nanr myavnav nav-eu jeq javlar nga. Arsaq saq-aer ngae-aq, tsawrhaq-eu ghaq shir nar yawmuiq nga laer noeqler ngae keuv noeqler-awr nae janr-eu tsawrhaq khawf ni janr nga. Nar haeq gar iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer lawq, gar mr deuq khawf meuq-aq, Kalizaq-anr sheuqghae Kalizaq mur lafkhoer khawf meuq-aq, tiq ghaq tirghaq myavnav nav heu jav ganq nga. Nar, aerkhawf ni, saef artiv nmr-aq maqya bi keuvle nga. Myavnav nav heu khawf ni-awr maqya anr nga. Aerkhawf ni, haeq gar Sawrluv lof ghae-eu ghawqmya jeq aqdui ghaq ya tanqpuq-aq, Sawrluv lof ghae-awr arlawq, myavnav nav-awr nae aerle nar aqyawf-aq sanqpaq mae. Daqvir-anr lawq, yawmuiq paq-aer aqyawf aernaeq nya-ar nae aer shawr naeq nya nmr-awq ni yawduima-aer aqyawf ghaq ya ghoe tiq ghaq khawf ngeur mae. Aerkhawf ni Sawrluv aqyawf nuima paer myavnav nav mirnae Daqvir-anr yawmuiq maqhaw mawr nya nga. Haeq aqyuif nyir deuq iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer gar mr deuq khawf meuq-a, aqgeu gar khawf meuq-a, nuima paer nuima dav myavnav nav teu yawmuiq maqhaw dov nya nga. Nar, yawmuiq dzerdzaq maqhaw dov nya ngae tiqjawr aqjeq mr khawf ni aqjeq ghae nga nar, guiqlanq maqpyeuf nga arlawq. Tiqpov nar nawqha taef maqngeur ngaq-anr khawf ni javlar mya arlawq. Aer saqlaqma nawr myavnav maqnav laf lar, miqkhaq miqkhaq jav mae arlawq. Aerkhawf ni haeq laer nga aqyuif nyir deuq, myavnav nav teu javlar ngae tiqjawr, Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf heughaq-anr lawr, nuima lafkhoer heulof ghae nya heulof jav nya aer ngae tiqjawr Miqyaer lawq, cawba naeqlaf mae. Aqjeq mirnae nar, nuima paer nuima nar maqaer lawq, hawjeq myavnav nav-eu taq, tsawrhaq khoerghaq-euq yawmuiq tiqjeq nae maqhaw dov nya yawduq baw. Arnavni ceuqsaef lef khawf muiq-a, nawq-anr arnavni cawba tsawrhaq khawf muiq-a, nawr arnavni yaghoe tsawrhaq khawf muiq-a, nawr myavnav nav-ir sawq nav arlawq tsawrhaq-aer ghaq, yawmuiq tiqjawr ngaq-anr cawba naeq mae taq, nuima keuv nae cawba naeq mae, ngaq-anr gaq nae cawba naeq laer yawmuiq tiqjeq nae maqhageuf coer, kaq maqhageuf coer taf nae hawr khawfni maqhawdov nyani pyeuf-ir nya nga. Khoernavni, arlawq, khoernavni doe-ir nya nga, arlawq, yawdoer jirdzaq pyeuf-ir nya nga. Teumirnae Miqyaer haiq laer taq nga, myavnav nav-eu jeq teu, arlawq, ya yur dzaeq nga. Miqyaer-aq myavnav maqnav-euq Miqyaer mirnae lawr, Miqyaer ghaq-anr yaghoe nga. Yeqsur Kali lafyaf khoertav kamq shir ngae, iqbax tiqjeq taef gharduq taef maqnga arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir nuima paer-eu, nuima nar-eu, nuima baw-eu, iqbax maqpyaeq coer-eu, myavnav nav-eu, aqcawq mrmyawq-anr geufmawf-eu, muiqdui dui-eu, maerdui dui-eu, murjur jurlar-eu jeq tiqnav lof ghaqler coer-euq Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq jawr taef arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur-anr maqghoe nar, yawshawr saflar-or, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawq-anr shar ma, ngaq-anr cawba naeqlaf laer maqshar nar, buq-ir-eu khoer lawq yawshaq nya. Aqjeq mirnae nar, nawr ngar maqbaeq ler nya mirnae lawr. Aerkhawfni baeqler dzeur-euq ghaq jawr nae, baeqler dzeur-euq ghaq cawba naeq ma laer aernaeq ngae tiqjawr, nawq ngaq daefzir-anr baeqler dzeur-euq ghaq-eu ghaq-anr ghoe nar, nawq ngaq daefzir khawf baeqler nya-awr nae haeq gar myavnav nav gar nae awqdov lar nya. Nuima paer jeq nae khawfni nuima suf-ir-awr nae iqbax pyaeq nya lar keuvni, yawshawr saflar Sanqpaq Yeqsur baqdanae cawba naeq. Teumirnae Sawrluv arlawq, sanqpaq Sawrluv, Daqvir-anr myavnav nav-awr nae tiqsaef mawf khoer-aq laejae laer mae de. Aqnyir deuq laejae laer mae heu-aq, ngar teu nar maqaer khawfni yawqha nav-euq siqnya garkawv pyeuf mae. Iqnan haiq laer aermawf nya. Iqnan nawr ngaq nuima aqgeu tif-anr jawrle lawq. Nawr tiq ghaq paq-anr nuima paer noeq le laf? Maqngeur nar nawr tiq ghaq paq-anr myavnav nav noeq le laf? Khoerghaq nya-euq lof-aer nawr khawf nya-eu tiqjeq jav mae lawq. Khoerghaq janrnya lof nawr khawf janrnya-eu tiqjeq jav mae. Tiq ghaq tirghaq Miqyaer nae bifnaeq nar lafsawq maqdur le. Aerkhawfni aqjeq durler nga nar, Yeqsur Kali lafkhoer nuima taq khoer durler nar tsaqler dzoerler nya nga. Haeq hmr-aq nga aqyuif huiq aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae haeq par gui caf ghae ma de arlawq. Tiq-aer dae aqyuif nyir deuq de, ngar nae toeq nae toeq lof. Teumirnae aqyuif nyir deuq de haeq gar, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, ghawqmya jeq-anr, ghawqmya jeq-anr yapuq yamawr haw-eu jeq khawf jav taef-a lawq. Haeq laer ghaq bifmawf nya. Iqnan nawr tiq ghaq paq-anr myavnav navluf-eu ngeur nar, arlawq, tiq ghaq paq-anr nawr iqbax maqpyaeq coer jeq jav nar, maqngeur nar tiq ghaq paq baqdanae nawr nuima nar-eu jeq jav nar, arlawq, haeq gar Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq arlawq. Miqyaer maqcawba naeq nya-eu tiqjeq nmr maqjav ya. Aerkhawfni nawr ngar haeq laer yanoeq caev nga. Nawr ngar yajanr jeq tiqjeq jav nga. Miqyaer-or, ngaq-anr heughaq-anr iqbax pyaeqnaeq mawf mya. Aerkhawfni khar noeq lar ngae nuima khar davlar-eu keuvni arlawq, iqbax maqpyaeq nya nga. Khar noeq lar ngae tsawrhaq tiq ghaq-anr noeqdov lar-awr nae, khar noeqdov lar khoerkeuvni, nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, nuima paer-a nar, iqbax pyaeq khoer arciv yawshaq nga arlawq, tsawrhaq ghaq. Teumirnae haeq laer ghaq bifmawf mya lawq. Nawr iqbax pyaeq ma laer noeqcaev nar, Miqyaer maqcawba naeq nya-eu tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bifmawf mya lawq. Teumirnae haeq gar par gui caf ghae ma de lawq. Khoerlof-aer car-eu gar Sawrluv yagaq ngae, Daqbir-anr myavnav nav-awr nuima paer-eu mirnae, Daqbir-anr saef-eu laer jawq-euq mae. Tiqnan Sawrluv guirzaq-anr khaer-awr Daqbir-anr binyaef ir-euq mae. Aerkhawf, Daqbir larghov ghovsaq pawnae caevdov-awr, saqmawqlav jawrgar tiqkhaeq caevjawr ir-awr, bawrtsanq-anr caev ir-euq mae. Bawrtsanq-anr jawrluf ngae, Daqbir-anr nuima tsaq-eu tsawrhaq, nuima zawr khaq-eu guirdeuv zawr deuv nya-eu oeq yar ghaq uiqlar-euq mae. Oeq yar ghaq uiqlar-euq mae. Daqbir, Sawrluv heulof yagaq ngae tiqjawr, Daqbir-anr nuima paer duidui-awr nae aqjeq janr nga nar, aqyawf guirzaq khaer naeq-awr, guirzaq khaer-awr, Daqvir-anr binyaef ir nga. Guirzaq khaer-awr nae Daqvir-anr aqjeq binyaef ir nga nar, Daqvir diqsaef lawr. Aerkhawf ni Daqvir yagaq nga. Sawrluv aqyawf-anr guirzaq khaer nae binyaef ma nar, Daqvir larghov ghov yaq-anr nae caevdov ghae-awr nae, aqsur jawr mir ir nga nae aernar, Saqmuqlav jawr mir tiq ghaq caevjawr ir nga. Nar Saqmuqlav jawr mir tiq ghaq caevjawr-awq ni Saqmuqlav nae ghawqmyanrni maqjawr nya mirnae lawr. Aqjeq par ghae nga aernar, bawrtsanq-anr jawr ir nga. Daqvir-eu daefzir de, bawrtsanq-anr jawr ir-awr nae, heugar aqyawf bawrtsanq-anr janrluf ngae yaq-anr khawf ni arlawq, Daqvir jawrgar aqsur ghaq oe nga nar, jirjov dav-eu tsawrhaq, shaqzanq ya tanqbuq tsawrhaq, arlawq, pyurshuir maqjav-eu tsawrhaq, haeq urdov uiqle nga. Aerkhawf ni aqyawfmaf aqjeq janrnya nga laer aer nar, guirdeuv yawr deuv nya nga. Nar Daqvir-euq maeqnan arlawq, sarjax zif-awr nae cantae ma laer noeqtsaev-awr nae ir-eu nga. Aqyawfmaf arlawq, haeq gar Daqvir nae jawr ir-eu 400 ghaq byan nga. Khoer 400 ghaq, Daqvir jawrgar aqjeq mir ir nga. Daqvir arlawq aqyawf yarsaq-anr, sanqpaq Sawrluv nae bi tae-awr nae yarsaq-anr caev caev shaq-euq aryamq lafkhoer, aqyawf yarsaq-anr jawrluf ngae, aqyawf jawrgar oe-awr nae, Daqvir-anr aernae ngaq nawq naeq-aer bijawr naeqlaf laer lawr. Daqvir nae jawr nae tiqkawv lof-aer gar mr khawf dzaq khawf dawr khawf tiqkawv lof jawr nga. Nar aqyawfmaf aqjeq mirnae Daqvir jawrgar ir-aq nar, Daqvir aqyawfmaf-anr lawr, jirjov jircoeq nae ya jir maqngeur-a de. Shaqzanq gar nae bibuq ir nya jir maqngeur. Aernaeq nar Daqvir aqyawf khawf ni arlawq, caev caev jawrluf aryamq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni Daqvir aqyawf teunav nar ya caev lawr khawf ni, aqyawf jawrgar oe deuq jirjov dav shaqzanq ya tanqpuq lawr, ghawqmya jeq nar gawr jeq awqkeuq baq, ghawqmya jeq pyurshuir jav nae oe tsawrhaq maqngeur-a. Jirjov dav shaqzanq-anr gardzaq garkawv jav-eu tsawrhaq lawr, aqyawf jawrgar oe-eu taq khoer 400 ghaq maqtaef beu 400 ghaq. Yawqha khawf shaqnya laer aer nar, yawqha jawrgar par oe deuq khawf ni par shaq beu ghae. Nar, haeqgawr oe deuq gharduq paw jir dzaq nae sharnoeq nar, aer ngar jirjov dav mirnae Daqvir jawrgar ir nar, Daqvir ngaq-anr jirjov coeq naeqlaf mae. Noeqtmq jeq maqjav aqyuif nyir deuq. Or, ngar shaqzanq jeq nargawr narluf mirnae, Daqvir jawrgar ir nar ngaq-anr shaqzanq gar nae bibuq yar nargawr ni bi taqler nya mae. Noeqtmq jeq maqjav. Aqyawfmaf Daqvir jawrgar caev ghae khoer-aq, Daqvir bijawr naeq laer shar yoe-aer, Daqvir aqyawfmaf-anr pyurshuir nargawr lavtaq yawqjeq navluf janrnaeq nya mir maqngeur. Aerkhawf ni aqjeq durni nga nar, nuima tsaq-euq mirnae laer. Aernaeq nar Daqvir-aq yawtsaq yawdawr mae. Aqjeq mrshar khawf ni nuima dawrcoeni mrshar-eu tsawrhaq mae. Nuima jir lawr ni taqnya mae. Nuima teu-euq baqdanae aqyawfmaf jirjov dav shaqzanq nae nargawr aqjox yarkaq-awr ni Daqvir-anr bijawr naeqlaf laer shar-aer ngae tiqjawr Daqvir aqyawf shaq-eu uqtaf nae aqyawfmaf-anr tiqjeq maqcawba naeq nya mae. Daqvir jir dzaq nae sharnoeq nar-awq ni, ngar khawf shaq mir-a laer aqyawf taedzae nya mae-a nar, taedzae nya mae lawr. Aerkhawf ni Daqvir tov nmr maqjanr-aq. Haer laer ngar nae noeq-a lawq. Ngar khawf ni nawmaf mawr lof taef mae. Nymr khawf maqjav tiqjeq maqjav yarsaq caev caev jawr tsawrhaq ma. Nawmaf ngaq nae jawrmawf nar-awq jawr nya taef. Arni ngar nawmaf tiqjeq bifnaeq maqjav janrnaeq nya tiqjeq maqjav. Dawrcoeni aernaeq baqda mirnae, aqyawfmaf khawf siqnya siqnya oe beu Daqvir yarsaq caev caev jawr caev, sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr diqsaef gar nae caev caev yasaq-eu. Aerkhawf ni aqyawfmaf nuima tsaq mirnae laer aer-a yaerbof lafkhoer lawr, Daqvir nuima yawdawr mae laer siqnya. Nar ghae shaqzanq ya tanqpuq khoerdeuq Daqvir nae jawr nae tiqkawv lof-aer shaq khawf sar, shaq khawf sar khawf tiqkawv lof-aer shaq sar aqyawfmaf yawgar lawr. Aqjeq mr-anr jaq yarsaq-anr jawr nar beu aqjeq tiqkawv lof-aer nuima gmq-aer jawr nae-aer, haeqgar guirsaq khoer-a lawq, 400 ghaq-a lawq, Daqvir-euq gharduq-a lawq, yawduimaf sarjax yaeq tsawrhaq dovlar. Daqvir myavpyawq huiq nyir maqcaer-a lawq. Nar heugar, Daqvir heu aqyawf shaqshaq yanqyanq-anr yajawr-eu lof, aqyawf jawr-eu lof-aer jawr, aqyawf dzaq lof-aer bidzaq heugar jawr-eu deuq jeq lawq. Nar, aqyawfmaf aqjeq nya nga nar, guirdeuv yawr deuv nya laer aer taq. Nar, Daqvir aqyawfmaf-anr guirdeuv tafler nae khawf maeq aqyawfmaf nuima gm lafkhoer mrshar ngae tiqjawr-a lawq, guirdeuv deuv ir khawf ni deuv ghaq nya, nuima gm mirnae. Teumirnae haeqgar aqjox iqnan aqyuif nyir deuq haeq laer ghaq bifmawf nya. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer aqjox shaqzanq jeq keuvle-eu khawf nawq nae nuima gm-awr, nawr shaqzanq keuvle ngae maeq-aer, pyurshuir shaq ngae maeq-aer, jirjov dav ngae maeq-aer-a lawq, nawq-anr nuima keuv-awr nuima gm-awr nae tiqkawv lof-aer shaq khawf sar khawf jawr-eu cawq jawr ma laq laer. Jirjov dav aernar noeqmawr lar mya lawq. Haeqgar nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq khawfni jirjov dav tsawrhaq jawr taef. Ngar khawfni tiqghaq ma lawq. Aerkhawfni haeq laer, Miqyaer-or laer ghaenya nar ngar khawf jirjov maqdav mawf nya Miqyaer-a laer. Miqyaer tov lof aernaeq ma lawq. Haeqgar nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq khawfni jirjov dav mawf tiqghaq laer nmr maqjawr paq. Nargawr nar mawf tiqghaq laer nmr maqjawr paq. Shaqzanq tanqpuq tiqghaq laer nmr, tanqpuq mawf tiqghaq laer nmr maqjawr paq. Aerkhawfni haeqgar nymr Daqbir-euq daefzir shaqzanq heu yawqjeq navluf aqyawf khoertav keuvle lof dur nga. Sanqpaq Sawrluv nae tae gar yadaq, yadiq saef gar yadaq. Haeqgar nae aqyawf jawrgar oe tsawrhaq khawfni aqyawf cawba mae nar maqngeur shaqzanq jeq pi-awr nae, aqyawf khaq nae aqyawf shaqzanq jeq pi-awr nae aqyawf jawrgar oekeuv taq nae jawr-eu. Aerkhawfni, khoernav ni shaqzanq jeq jav khawfni nuima gu-eu baqdanae shaqzanq jeq heugar daq coer-awr or coer-awr nae lerdov nya jeq pyeuf nga laer heulof-aer ngar-eu ghaq zaqlar nya lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq laer ghaq bif mawf nya. Iqnan nawr ngar jirjov dav nmr le laf, shaqzanq jeq yatanq puq le laf, tiqjeqpaq nargawr yatanq puq ni le laf. Haeq nuima tserlov taq-awr nae Miqyaer-or laer, nawr yawqjeq navluf janrnaeq nya Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-euq ghaq ghoe-awr lawq. Miqyaer maqjanrnaeq nya tiqjeq maqjav. Hawr nae nawr shaq ngae mae, sar ngae mae, nawq nae tiqkawv lof daqcaw naeq-eu ghaq bif-awr, tiqkawv lof gar nae gheudov naeq-eu ircawq tiqkawv lof le tiqkawv lof jaq-eu gardawr cawq jawr ma laq. Maqjawr nar ghawq Miqyaer guiqlanq nya shar nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq-awr lawq, heulof-aer ghaq bif mawf mir-a le-a lawq. Haeq gar par gui caf ghae maqsiq-a lawq. Gar jeq par aertaq nga laer aer nar, Daqbir aqyawf-euq tsawrhaq naeq-aer lokhanq-anr caevzaf luf ngae, Sawrluv guirzaq 3000 ghaq sheuq-awr povle-euq mae. Sawrluv tiq ghaq taef-aer Daqbir caevzaf luf-eu lokhanq-eu ghaqkhaeq-anr yuf-eu mae. Khoerngae, Daqbir-euq tsawrhaq aer-eu, Miqyaer nawq-anr Sawrluv anaeq laf-euq ngar-a. Nawr saefmawf nar saefnya-eu ngar-a. Khoerngae, Daqbir aer-eu, Miqyaer nae cirshaev dav-awr tsaqtsov-eu tsawrhaq-anr yaeqbawq-aer maqtoeq civ khmq-a. Khoernar, Sawrluv-euq paerkhanq paerdanq uicuiv yaepyaeq-eu mae. Daqbir nuima arnavni taqnya nga nar, aqyawf-anr diqsaef laer arlawq, Sawrluv Daqbir-anr diqsaef laer tsawrhaq 3000 ghaq arlawq, 3000 ghaq sheuq-eu nae oe nga. Aqyawf jir sanqpaq Sawrluv, aqyawf jir gaq paq, Daqbir lokhanq-eu gar jawr mae jer laer, khanq jawr mae jer laer-awq gaq paq. Nar aqyawf guirzaq 3000 ghaq sheuq-eu nae oe nga, Daqbir-anr diqsaef laer lawq. Nar, aqyawfmaf jir gar gawqjawq gaqyar saq-eu gar-awq laer pov-eu paq lawr lawq, Daqbir maqjawr gaq. Nar, aerlef nar, Daqbir daefzir lawq yawjawr navluf yawbui bui-aer yajawr-eu lof dur. Aqyawf yawbui bui-aer maqjawr nar, Sawrluv nae bi diqsaef gar yadaq-eu beu. Aerlef nar, Sawrluv lawr, sanqpaq Sawrluv teu Daqbir-anr povle nga, diqsaef laer lawr, Daqbir jawr-eu yarsaq-eu gar gawqjawq gawqdur gar oe nae. Nar pov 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 nar bo teu doer lar mirnae aqyawf jir yufkhav ir nga lawr. Lokhaeq khaqlo gur lokhaeq-eu gar yuf ir paq lawr. Nar aqyawf nae yuf ir-eu logur khoer hmq nga laer ngeur nar arlawq, Daqbir ha jawr-eu logur hmq ya le. Aqyawf jir siqnya mirnae yuf ir nmr maqngeur. Aerkhawfni Daqbir-aq, aqyawfmaf khawfni ready lawr. Aqyawfmaf khawfni aqyawfmaf-anr deuv nar deuv khof nya paq-aer laeqhmq taq-anr nae jawr nga. Nar aqyawfmaf caev ya nmr-eu, caev ya taq-eu aqyawfmaf jawrluf lokhaeq lokhaeq hmq-anr Sawrluv tiq ghaq taef-aer yuflar nga nar. Sawrluv beu tiq ghaq navnav-aer laer yufler-euq paq lawr. Haeq-aer ngae, Daqbir maqjawr-eu gar aqyawf yuf tsaqler nga. Nar, Daqbir-euq yaqkhav aer nga, Her, Miqyaer nawq-anr haeq sanqpaq Sawrluv anaeq laf nga. Nawr saefmawf nar saef nya nga. Aerkhawfni Daqbir-eu jeq aernaeq nga nar, Maq, Miqyaer nae circaf tsov taq-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq shawrlaeq-aer maqtoeq civ nya. Aermawf-eu jeq aqyawf tiqjeq maqjanr. Sawrluv arlawq, sanqpaq Sawrluv arnavni yufkhav taq nga laer nar, Daqbir aqyawf jawrgar lar-awr nae arlawq, aqyawf paerkhanq paerdawq-ir arciv civ yaeqpyaeq khawfni, aqyawf toeqciv lar khawfni, toeqciv taef-aer maqngeur arlawq, paerkhanq paerdawq-ir yaeqpyaeq khawfni maqnoeq lar nga nar. Arnavni yufkhav taq nga. Aermawf jeq arnavni ghawqdoer doer maqsiq nga yawjeq. Aqyawf-euq nuima arlawq sanqpaq Sawrluv-aq nuima, Daqmir tiqsaeq ma laer noeq taef-aer khawf ni ghawqdoer doer paq. Aqyawf jawrduq-anr nuirlar gar awq guv paq. Teumirnae aqyawf jir Daqmir-anr tiqjeq maqghae mirnae tiqjeq maqdav lar mirnae diqsaef nar awqdzaeq nga laer lawr. Teumirnae diqsaef laer ghawqtov-eu paq. Aerkhawf ni arlawq, sanqpaq Sawrluv Daqbir aqyawf lawkhaeq heugar yuflar ngae Daqbir myanr jeq Miqyaer arlawq, Daqbir maeqshi bi lekeuv mae. Nar-eu gar nae bi lekeuv uqtaf ni parbi yufkhav siq. Sanqpaq Sawrluv lawr aerkhawf ni Daqbir yaeqbawq Sawrluv-aer maqjanr. Daqbir siqnya tiq ghaq jeq nga nar, Miqyaer nae tsirtsaq tsov-eu tsawrhaq-anr yaeqbawq Sawrluv-aer maqtoeq civ nya-aer yaeqbawq Sawrluv-aer maqjanr nya laer Daqbir khoer siqnya nga. Teumirnae haer, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq-aq yaeqbawq Sawrluv-aer Miqyaer aqkawq janr aqkawq maqbif nga. Miqyaer lawr, aqyawf nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq-aq yaeqbawq Sawrluv-aer janr Miqyaer aqkawq maqbif-a lawr. Nar Daqbir dmq siqnya nga. Aqjeq aer-awq ni sanqpaq Sawrluv-aq Miqyaer nae tsirtsaq tsov-awr nae sanqpaq tserdar taq-euq mirnae Daqbir arlawq yaeqbawq Sawrluv-aer maqjanr-aq. Nar paerkhanq paerdanq-anr gar taef-aer yaeqpyaeq naeq-eu mae. Khoer yaeqpyaeq khawf ni maqnoeq lar arnavni aqdui doer lafkhoer yufkhav nga nar sanqpaq Sawrluv arlawq. Aqyuif nyir dawq haeq laer ghaq bifmawf nya arlawq. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer nawr ghawqdoer doer lar aryamq jav taef-a. Aerkhawf ni sanqpaq Sawrluv lof-aer Daqbir diqsaef laer maqngeur jir ja ghawqdoer doer nar khawf ni arlawq maqmuiq nga lawr. Aerkhawf ni haeqgar haeq laer ghaq bifmawf nya. Sanqpaq Daqbir lof-aer nuima dzer lov ni taqnya lar tsawrhaq pyeuf kar-eu. Daqbir arlawq, sanqpaq Sawrluv aqyawf diqsaef nya khawf ni maqdiqsaef maqtoeq civ-a. Yaeqbawq Sawrluv-aer tiqjeq maqjanr-a lawr. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae tsirtsaq tsov taq-euq tsawrhaq mirnae. Aernar nawr ngaq daefzir lafkhoer lawr, Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq-anr yaeqbawq Sawrluv-aer maqtoeq civ nya nga, yaeqbawq Sawrluv-aer maqaer nya nga, yaeqbawq Sawrluv-aer maqjanr nya nga lawr. Aqjeq mirnae nawr ngar janrkeuv taq-a Miqyaer lawr. Nawq-anr ngar janrkhof le khoer-aq nawq ngaq nae janr navmaqtser yayaeq nga arlawq. Teumirnae Miqyaer nae tsirtsaq tsov-eu tsawrhaq mae laer siqnya nar-aq ni, nawq ngaq daefzir dawq ngaeq ngae yayanr arlawq, mrshar jeq khawf yayanr nae, nawr Miqyaer nae tsaqtsov taq gar nae nawr laeq-ir teu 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 laer laer toeq-ir nae laeqnoer toeq nae ngaeq-eu navmaqtser Miqyaer anaeq-awq arlawq. Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Daqbir arlawq, Miqyaer nae tsaqtsov taq tsawrhaq mirnae aqyawf maqtoeq civ ni maqjir lo taq lafkhoer arlawq, Sawrluv-anr maqdiqsaef ni aqyawf baqpaw baqjir ja-anr ircaev ghae ngae keuvni arlawq, sanqpaq Sawrluv haq maqnoeq lar. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer arlawq, aqyuif nyir deuq, nuima ni dzer lo, nuima heu, nuima ni dzer dzer nya, nuima dzer lo taq nar, aqgeu jeq gardzaq garkawv lafkhoer khawf ni Miqyaer lawr garma pawqdanr naeqlaf. Iqnan haeq sanqpaq Sawrluv aqyawf jawrgar aqyawf diqsaef laer aqyawf jawrgar oekeuv khawf ni, Daqbir diqsaef nya-eu mae. Aerkhawf ni Daqbir tiqjeq maqjanr ni arlawq, Sawrluv-anr, sanqpaq Sawrluv-anr pyaeqnaeq mae. Aqgar par gui caf-aer ma de lawr. Sawrluv, arlawq, Sawrluv noeqlar ngae, Daqbir yawqbaq yawq-anr jawr aer-euq, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngar nawq-anr saefmawf lawnmr-aq, iqnan ngar nawq-anr saef nya mae. Aerkhawf ngaq da-or, nawq-euq paerkhanq paerdanq-anr hawsher. Ngar nawq-euq paerkhanq paerdanq uicuiv yaeqpyaeq taq-euq ma. Nawr ngaq-anr shir paq-aer heunav nav-aer povluf-eu khawf, ngar nawq-anr yawdoer tiqjeq-iq maqjanr khofnaeq. Ngar nawq-anr maqtoeqciv. Nawr hawr-eu nawq-euq zaqkhav-anr Miqyaer yarkhaq darluf. Nawr hawr nawq zaqkhav Miqyaer yarkhaq darluf. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer nae tsaqtsov taf tsawrhaq-anr maqtoeqciv ni Miqyaer nav yabi jav nga. Haeqgar Daqbir arlawq byacaevni aertaq mae. Aqyawf oepaw baq-ir keuv nar, Sawrluv-anr gur nga. Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq da-or, haeq iqnan ngar nawq-anr diqsaef lawnmr-aq diqsaef nya mae. Miqyaer nawq-anr ngaq lafkhoer anaeq-euq mae. Aerkhawf ni ngar nawq-anr tiqjeq maqjanr-aq, nawq-euq paerkhanq paerdanq-anr hawnar ghaq ngar ircif cif yaeqpyaeq taef-a. Teumirnae aqyawf aqjeq aernaeq nga nar, haeq iqnan ngar nawr diqsaef teunav nar diqsaef mawf, shir paq-aer teunav nav-aer pov-awr nae ngaq-anr teunav nar saef mawf khawf ni, haeq iqnan Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq aqyawf aqbuq-ir nga. Aerkhawf ni ngar nawq-anr tiqjeq maqjanr-aq, teumirnae Miqyaer nav bi jav ma. Yarkhaq dar-eu khoer Miqyaer nav bi jav ma laer aqyawf Miqyaer lafkhoer anaeq jir nga Daqbir lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haeq iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer khar keuvle yawqjeq navluf aqgeu jeq khawf ma-ar lawq. Shaqyanq jeq nargawr laf. Miqyaer-or, haeq heu keuvle heu, heugar nae bibuq-ir ni nawr janrnaeq nya mae. Jirjov dav-eu laf. Maqghae nya mirnae dav-eu taef maqngeur nar tiqghaq jirjov dav mawf maqjav lawq. Maqghae nya mirnae shaqyanq jeq lafkhoer nae tanqpuq tanqpuq laqkhaq caer caer shaqyanq hageuf tiq ghaq maqjawr-a lawq. Laqkhaq caer caer nargawr hageuf tiq ghaq maqjawr-a lawq. Yawqha-anr keuvle teurle taq-euq gar nae bibuq-ir nya-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae. Iqnan-aq laer ghaq bif mawf nya. Yawqha-anr ngaeq doer aer doer myavnav nav-eu tsawrhaq jawr nar, yawqha-anr bi-eu tsawrhaq jawr nar, Miqyaer-euq lafkhoer anaeq-awq lawq. Heu jirjov dav heu, nargawr heu, heudeuq nar awqshoe, Daqbir jawrgar oe deuq garkawv pyeuf-a lawq. Iqnan haeq laer aermawf-eu jeq-aq, sanqpaq Daqbir, heugar nar Daqbir sanqpaq maqkeuv laer aqjeq lawq, sanqpaq Sawrluv. Sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr diqsaef laer teunav nar laejae laejae tae khawf ni Daqbir-a lawq, nuima jerlo taq-awr nae, sanqpaq Sawrluv-anr tiqjeq maqjanr-aq. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer khawf ni-a lawq, yawqha-anr ngaeq doer lar-eu tsawrhaq, aer doer lar-eu tsawrhaq, myavnav nav-eu tsawrhaq-a lawq, yawqha-anr yawmuiq tiqjawr maqngae tsawrhaq khawf ya tanqpuq-awr taef. Haeq heulof ghae nawr ya kamq nmq nar-aq, aermawf-eu geufma-a lawq. Heulof ghae nawr ya puq nmq nar-aq, nymq-aer nawr heulof ghae lafkhoer jawr nmq nar-aq, Miqyaer-anr anaeq-a lawq. Nawr khawf ni, ngar khawf ni ngaeq khof ma, ngar khawf ni janr khof ma, ngar khawf ni aqyawf-anr, aqyawf ghoe lof ngar ghoe khof ma aernar, aqyawf nar-aer maqbeugar-a lawq. Aqyawf lof tiqkawv lof dur taef. Nawr khawf myavnav nav mirnae, nawr khawf aqyawf-anr myavnav nav mirnae, nawr khawf aqyawf-anr nuima paer mirnae, nawr khawf aqyawf-anr nuima nae ghawqmya jeq-a lawq. Haeq laer ghaq bif mawf nya. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir lafkhoer heulof ya puq jawr nar-awq ni, nuima jerlo taq-eu lafkhoer-a lawq. Yeqsur Kali yawqjeq navluf ghaqler jir lof-aer, Yeqsur Kali ghaq ghoe nar, yawshawr saflar-awr cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, iqbax maqpyaeq nya jeq pyaeq nya lar, nuima nar jeq taq-ir nae-a lawq, myavnav nav jeq khawf byov-ir-awr nae, Yeqsur Kali nuima taq-euq lof-aer taqnya lar nga-a lawq. Arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer guiqlanq jaceuq nya lar. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu haeq nymrcif-a lawq, Daqbir lof-aer nuima jerlo ni taqgar-euq. Heulof taq mirnae Daqbir yawqjeq navluf byankuf jir mae laf laer nar, maqngeur ya-a lawq. Aerkhawf ni, sanqpaq Daqbir-euq nuima aqyawf sanqpaq keuv nae aqyawf nuima heusiq, yawduima-a lawq, yawduima-aer nuima taq, aqyawf laeq-ir nar-awq ni laeqbymr tawv-awr nae Miqyaer iqbax sharpyaeq khoer aqyawf gharduq-a lawq, maqsaq. Iqnan nawq ngaq daefzir lar ghawqmya pov-a lawq. Laeq-ir-eu laer ngae tiqjawr, iqbax sharpyaeq laer ngae tiqjawr ni yawduima-aer khav-eu tiqjeq lof-aer-a lawq, paftawf taq-awr nae lawr, iqbax maqpyaeq coer-eu khoer paftawf taq-awr nae, aqgar mrghaq yaqkhav lof pyeuf-eu taq naeq-a lawq. Teumirnae Miqyaer tiqghaq-ir yaqkhav maqbi geufmawf nga. Pyurshuir yaqkhav maqaer, iqbax-eu yaqkhav, iqbax maqpyaeq nya yaqkhav maqaer, myavnav nav-eu yaqkhav maqaer, a lawq, hawjeq aqcawq-anr nuima paer-eu yaqkhav, tiqjeq-ir yaqkhav maqbi geufmawf nga. Aqjeq mirnae nar, jirjov dav nar ghawq jirjov dav tsawrhaq yaqkhav pyeuf lof dur beu-awr, nar myavnav nav nar ghawq myavnav nav khoerghaq myavpyawq tae mawrlar mar ghawq yaqkhav pyeuf lof dur. Nuima paer awq ni nuima paer nar khoerghaq myavpyawq tae mawrlar mirnae nuima paer khoerghaq yaqkhav pyeuf lof dur. Nar-a lawq, laqkhaq maqcaer nya nar-awq nae, aqsur baqda laqkhaq maqcaer nar, ghaq baqda laqkhaq caer jeq ni sar-awq jeq byov-ir-awr nae-a lawq. Miqyaer-aq heudeuq yaqkhav maqbi geufmawf nga. Heudeuq lafkhoer, ok, jirjov dav nar-awq ni Miqyaer-or, aryamq tsaqlar ngae haiq jirjov heu coeq nae nawr gar mr naeq mae laer jan ma. Haleluya, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq ma Sanqpaq Yeqsur de, haiq jirjov heu coeq nae jir mirnae khawf guiqlanq ma. Coeq nya nae-awq garma pandanr naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiq ma. Yawshawr saflar guiqlanq huiq ma de laer lawq. Nar, haeq myavnav nav nuima-anr nar-awq ni, Miqyaer-or, haeq heughaq ngaq nuima dav nya. Aqyawf yaqkhav maqpyeuf mawf nya nga. Mirnae myavnav nav heu Miqyaer nawr yurdzae naeqlaf. Haeq gar ngaq nuima nawr yurdzae naeqlaf. Nuima paer jeq iqbax maqpyaeq jeq nawr ngaq nuima yurdzae naeqlaf laer haeq lof shar ngae tiqjawr lawq. Yeqsur Kali ghaqler jir mirnae, Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer khawf maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav. Yeqsur Kali baqdanae yawshawr saflar-awq maqcawba naeq nya tiqjeq maqjav nga. Aerkhawf ni haeq laer tiq hmq jav nga. Nawq-eu ngaq-eu nuima lawr, ngar iqbax pyaeq ma. Ngar pyurshuir yaqkhav maqngeur, ngar iqbax maqpyaeq nya yaqkhav maqngeur, ngar myavnav nav-eu yaqkhav maqngeur, ngar aqcawq aer doer ngaeq doer lar gar sharnoeq sharnoeq khoer yaqkhav maqngeur. Ngar-aq, Yeqsur Kali lafkhoer Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshawr pyeuflar-awr, Yeqsur Kali lafkhoer tsaqdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, Yeqsur Kali lafkhoer pyurshuir jav tsawrhaq pyeuflar-awr, Yeqsur Kali lafkhoer myavnav nav gar nae buq-ir-awr nae nuima dzeurluf ni taqnya lar tsawrhaq pyeuflar uqtaf, Yeqsur Kali lafkhoer iqbax pyaeqnya lar tsawrhaq pyeuf. Haeq heulof-aer nan-anr nae aqdui ha jaceuq ngae tiqjawr lawq. Haeq gar nae buq-ir ni Miqyaer garma pawdawr naeqlaf nga. Aqmeq ma laq aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bimawf mir-a. Haeq iqnan Daqvir-euq daefzir lafkhoer lawq, shaqzanq jeq ghawqmya jeq yatanq pawq-a lawq, heugar taef maqjir ya, ghawqmya jeq ghawqmya jeq sanqpaq Sawrluv nae aqyawf-anr ganq nae joe nae khawfni bi bisaef laer aqyawf yadamq-a lawq. Heu taef maqngeur, sanqpaq Daqvir-euq daefzir laf aqyawf sanqpaq pyeufler ngae khawfni-a lawq, aqyawf-euq zaqdeuq nae muir-eu garkawv aqyawf yadamq. Heugar navbeu sanqpaq Sawrluv aqyawf-anr muir-eu nga lawq, Daqvir-anr muir-eu garkawv nae tafler-eu nae ngaq nymr jeq. Aerkhawfni Daqvir heugar nuima, Daqvir-euq nuima mawrlar-a lawq. Teumirnae iqnan haeq nawq ngaq daefzir lafkhoer khawfni nuima dzeurluf taqnya larni-a lawq. Sanqpaq Yeqsur ghoe kar-eu, Miqyaer-anr ngaq-anr cawba naeqlaf aer ngae tiqjawr Miqyaer cawba naeqlaf mae lawq. Yawshawr saflar khawfni tiqbyan tiqlof jawr nae nawq ngaq-anr cawba naeqlaf ghaq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a lawq. Teumirnae aqgar arsaq saq-eu dzawgeuf jeq-anr ir ma-a lawq. Aqgar dzawgeuf jeq-a lawq. Dzawgeuf jeq aqjeq aertaq nga laer nar-a lawq. Sawrluv Daqvir-anr saef-eu laer laejae-euq khawf, Daqvir Sawrluv-anr yawdoer tiqjeq-iq maqjanr khof naeq-a. Arlawq, haeqgar iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer aer doerlar ngaeq doerlar yawdoer janrlar-eu tsawrhaq jawrluf khawfni, maqjanr khof naeq ni Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq-awq lawq. Miqyaer-or, nawq nae bi jav ma heughaq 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 laer nawr tsawrmyanr nae kur nae aernaeq khawf geufnya taef-a lawq Miqyaer-anr. Miqyaer-or, tsawrhaq ghaq nuima tav nya nuima paer nya haeq gar gar heu. Aerkhawfni Miqyaer-or haeq, janrkhof mawf mir-a, aerkhawfni ngar maqjanr khof. Miqyaer-or, nawq nae bi jav ma nawq lafkhoer anaeq ma laer Miqyaer-anr anaeq nar, haeq iqnan nae nawq ngaq daefzir lafkhoer nuisar of jeq yoer-anr le mae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq haeq gar yaerbof heudeuq nae ghaq bifmawf mir-a lawq. Jaceuq deuvma 105 deuv yaq 15 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Ngaq nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq-anr taq toeqciv. Ngaq-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr coeqler jeq, coeqler-eu jeq taqmr. Jaceuq deuvma 105 deuv yaq 15 lafkhoer lof aertaq-euq mae lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or lawq, ghaq bifmawf mir-a nymrcif. Miqyaer nae tsaqtsov taq tsawrhaq-anr khawfni maqtoeqciv nya uqtaf nae, arlawq, aqjeq, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq-anr khawfni coeqler paq-aer maqya maqjanr nya. Aqjeq mirnae, Miqyaer yaerbof yaerdawq byacaevni aertaq-euq mirnae. Teumirnae haeq iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer aer doerlar ngaeq doerlar, janr doerlar tsawrhaq jawrluf khawfni maqjanr khawfni arlawq, Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq Miqyaer-or, nawq lafkhoer ma tsawrhaq ghaq ngaq-anr ngaeq doerlar aer doerlar khawf Miqyaer nawr dawqtawvluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma Miqyaer-or de laer haeq lof janr ngae tiqjawr Miqyaer arlawq maqjanr naeq nya-eu, maqcawba naeq nya-eu tiqjeq maqjav nga aqyuif aqnyir deuq. Mirnae nymrcif arlawq aqyuif aqnyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Sanqpaq Daqvir lof-aer sanqpaq Sawrluv arlawq aqyawf arnavni muir-awr nae diqsaef laer taeq lawr khawfni, Miqyaer guiqlanq yawdzanr jav mirnae aqyawf buq-ir-eu mae arlawq, buq-ir-eu mae, buq-ir-eu mae. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer ngaeq doerlar aer doerlar myavnav nav-eu jeq ghawqmya jeq gar nae buq-ir ni janrnaeq nya ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Yawqghaq navluf ngaeq doer aer doerlar gar yadaq taef arlawq. Ngaq-anr khawfni or ngaq-euq daefzir ngar jaev aer le nar, ghawqmya jeq ngaeq doer aer doerlar khawf yawdaq mae. Ngaeq doer aer doerlar teu aqcawq taef-aer ngaeq doer aer doerlar mae laer taqnoeq de. Yawqha yawqjir lafkhoer khawfni jav nya-awr, yawqha-euq maernmr lafkhoer khawfni jav nya-awr nae, yawqha ghoercawq khawfni jav nya uqtaf, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq nae khawfni arlawq ghawqmya jeq javlar nya. Teumirnae aqgeu jeq ngaeq doer aer doerlar tsawrhaq jawr nae Miqyaer-anr tsawrhaq ghaq tsawrmyanr kur nae Miqyaer anaeq-awq lawq. Miqyaer anaeq-awq. Yawawq mae laf nar maqawq ya lawq, maqawq nya de aqnyir deuq. Aerkhawfni Miqyaer-anr ghaq shar-awr nae Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Yawshawr Saflar ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, nawr ngar khawfni janrnya lar mya lawq. Miqyaer cawba naeqlaf mae. Teumirnae haeqgar nymrcif arsaq saq-eu dawqhae laer par kur cawq mawf mir-a. Oeqsiq barlar-anr yaqguq yawbui jav mae laer taqngaer de aerlawq. 12, 13, 14, 15, smq mir oeq nan jav mae aerlawq. Yaerdawq kawqyor oeqsiq barlar-anr yaqguq yawbui-anr haeqgar nymrcif hawnuf-eu aqda aqma deuq khawf aqpoeq bawr deuq khawf yawqha oeqpaq ma yawqha yadeuq ghaq bif-awr nae bi-awr de aerlawq. Haeqgar nymrcif hawnuf gar yaqguq deuq khawf muiq-a jawrnar khawfni arnar khawfni yaerdawq kawqyor yaqguq yawbui jav mae oe-awq laer kur cawq ma de aerlawq. Teumirnae Haeq nymrcif ghaq bif-eu aryamq nar heugar saq ma arlawq, heugar saq ma de. Teumirnae, gar yaerdawq khawqnymr pawni laer kaq kharjanr ngae cantae cantae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq huiqmya. Nawmaf hawnaeq laf-awr nae ghaq bifnaeq laf-awr nae, yawmuiq mya nyir saqlaqma-or, ghaq zalar mya, guiqlanq shar caw naeq nmr ma laer aerkhawf naeq le taef khawf ni guiqlanq pyeuf mya arlawq. Nawmaf-anr guiqlanq pyeuf taef maqngeur, ngaq gharduq khawf ni guiqlanq pyeuf mya arlawq. Teumirnae Miqyaer khawf ni guiqlanq huiqma, Miqyaer guiqlanq khawf ni jaceuq ma. Ghawqmya pov ghaq baq baq lar jeq khawf jav mya arlawq. Aerkhawf ni haeq nymrcif aer lof-aer lawq, ghaq tiqtiv par yurgeuf ma nga jir arlawq. Nuima jir lawni taqnya lar nae Miqyaer-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawf nae yawshawr saflar nanr nae yashar mya arlawq. Teumirnae, haeq nymrcif hawnu aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni tiqghaq tiqjeq jar nae ghaq za taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae, aqkar jawr-anr parmawr joe ma aqyuif nyir dov de. Aqkar jawr-anr mawr joe-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar ma laer khawf ni kurcawq jeq khawf ngeur ma. Teumirnae nyiq sawq tiq nar arlawq, aqnyir saqlaq daef lar-awr nyir saqlaq ma ardeuv naeq-aer yamawr joe mae arlawq. Nar yaerdawq nar sardawq ghof aryamq hawr nae yaerdawq kawq tiq saqlaq arsaq aryamq hawr nae Miqyaer ghoer mr-eu saqkuq arlawq, วันพฤหัส nar, ghanrsuq ngae mirnae maqjav nga arlawq, jawrnan jawr ngaq mir mirnae maqjav nga, nymr tiq lafkhoer-aq maqjav nga arlawq. Aqjeq mirnae nar, aergar nymr tiq lafkhoer nar yaerbof jawryaq hawr yaqdeuq arbof piqtaeq nae ghofler jir-eu mirnae, jawrnan jawr ngaq mir mir uqcif paw nar maqjav arlawq. Aerkhawf ni, yaqdeuq ghofler-awr nae yaerbof jawr ghofler ngae aqgeu ngae jawr jav khof lar laer haeq-aer ngae, khawf ni ghanrsuq ngae mir-aq jav khof lar mae laer aqyuif nyir lof bisiq bigaq ma arlawq. Nar jawrnan ngae nan arlawq, naqliq tser laf-awr nae tser laf-eu tiqkawv lof-aer Miqyaer car jaceuq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq ghaq yurgeuf khawf ni jav mae arlawq. Aqyuif nyir dov, danrtav-anr nae oekar nae meuq-eu gar mr le deuq aqyuif nyir yawqha navluf haeq gar dawqpae yaerdawq khawqnymr naeq-aer teunar garmanr maqkaq ni jawr nae gar mr nmr nar, jawrnan ngae nar, yawqha navluf naq taef-a arlawq. Haeq gar jawrnan ngae nar yaerdawq khawqnymr oe-awr nae arlawq, aqjeq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar tafle-awq laer khawf ni kurcawq ma de arlawq. Tser laf jawrnan ngae nan naqliq tser laf-awr nae tser nyiq laf-eu keuv arlawq, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar tafle-awq laer kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar heugar saq ma de arlawq, ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer haeq nymrcif sanqpaq Sawrluv Daqbir-eu arnavni muir-eu lof khawf ni Miqyaer-or, haeq Daqbir-eu nuima jir lawni taq-awr nae, aqyawf Miqyaer nae tsaqtsov tsawrhaq-anr tiqjeq maqtoeqciv maqjanr ni, Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Daqbir aqyawf daefzir lafkhoer ngaeq doer aer doer myavnav nav lar-awr, ghawqmya jeq diqsaef gar yatanq pu lof khawf ni Miqyaer-or, nawr cawba naeq-awr nae bibuq ir naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Hawr nae ngaq ha maf daefzir lafkhoer khawf ni myavnav nav-eu jeq, nuima paer jeq, iqbax maqpyaeq coer-eu jeq, Miqyaer-or, heudeuq dawqtawvluf khawf ni jav-eu javlar mya dawr heudeuq dawqtawvluf khawf ni Yeqsur Kali ghaqler jir lof ngaq ha maf daefzir-eu ghaqler ni nawr jawr nae cawba naeq mirnae khawf guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq nymrcif nae tiqpov ghaq, Miqyaer-or, nawq-eu paqsaq maqsiq nuima jir lawni taqnya lar-awr nae, yawqha ngaeq doer aer doer lar tsawrhaq jawr nar khawf ni maqjawr khawf ni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Nawq nae bi jav ma Miqyaer-or laer nawq nuima taq coer lar-awr nae nuima jir lawni taqnya-eu uqtaf, Sanqpaq Yeqsur nuima taq lof-aer taqnya ha ni yawshawr saflar ngaq ha maf nae jawr nae cawba naeqlaf siq nae sar jeq pyeuf ma Miqyaer-or de, guiqlanq huiqma. Haeq nymrcif aryamq gar danqbae nae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae saef cawba naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Yawqjeq navluf maqaer, nymrcif laeqkaq hawnu aqyuif nyir yawqha navluf khoertav maqaer, haeq aqbur daefzir khoertav maqaer, nawq jawrgar nae oe nuisar-eu laqkhaq caer jeq byan-awr nae, nuima jir lawni taqnya lar-awr, nawq hawtsov taq nae yawdaef jav ni Miqyaer-or, nawr jawr nae par saef naeqlaf siq nae dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de aerlawq. Nymrcif nar ngaq-euq laeqkaq aryamq nar heugar saq ma de aerlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif aryamq nar arsaq saq-ir ma aerlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr taf-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tsergar tiqgar dur. dawq aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqghaq dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi baq. Aqkaqzaq lavcav cav-awr aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar taf-eu aqdui aqkaqzaq, tiqghaq tiqkawv kaqgar yajawr khawf, nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur bar khawf, tiqteuv tiqcar aqkaqzaq ma. Nuinoeq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq